jest, ten po sobie zostawi ślad. Kto wyzwania nie obawia się, lecz wysoko unieś serca żar. Tylko orły mają taki dar. Tylko orły, kiedy w locie mkną, do wieczności przejść gotowe są. Strzeż się małych ludzi, ich codziennych brak, tych, co nic nie mogą. Odkryj w sobie siłę, bądź jak prorok, bądź jak mak. Idź i wskazuj drogę.